salam damai dalam kasih Tuhan Yesus. Puji syukur kepada Tuhan yang sudah menjaga kita, melindungi kita, memberkati kita daripada istirahat sepanjang malam, membangunkan kita pada awal pagi, dan juga dapat memberkati kita dalam setiap pekerjaan yang kita lakukan pada hari ini. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus, pada waktu ini, pada saat ini, marilah kita mempersiapkan hati pikiran kita untuk menerima firman Tuhan yang akan sama-sama kita dengar, kita pelajari, dan kita terapkan di dalam kehidupan kita setiap hari. Saudara-saudara yang terkasih, bagi memulakan dalam firman Tuhan pada saat ini, mari kita terlebih dahulu berdoa dan saya akan pimpin di dalam doa. Ya Tuhan Allah Bapa kami di syurga, Tuhan Allah yang penuh kasih, melindungi menjaga kami, dan juga menyertai di dalam setiap kehidupan kami. Pada saat ini, ampuni segala dosa, kesalahan, perbuatan kami Tuhan, agar kami layak untuk mendengar firman Tuhan dan layak untuk menyatakan setiap doa kami kepadamu. Terima kasih Bapa sudah mendengar akan doa kami. Terima kasih Tuhan karena Engkau menyertai kami. Berkati kami semua yang mendengar akan firman Tuhan saat ini dan juga yang melihat firman Tuhan dalam renungan harian kami. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami dalam nama Yesus. Kami sudah berdoa. Amin. Firman Tuhan kita pada saat ini dengan judul berdoa melalui tempat suci. Dan ayat renungan kita di dalam Lukas 4 ayat 42. Ketika hari siang, Yesus berangkat dan pergi ke suatu tempat yang sunyi. Pada minggu pertama, kita telah melihat keperluan praktikal untuk menjadikan air kehidupan sebagai suatu bahagian penting dan berterusan dalam hidup kita. Air kehidupan firman Tuhan harus sentiasa menyuburkan akar jiwa kita setiap hari. Apabila kita mendengar suara Tuhan melalui firman-Nya, kerinduan yang amat mendalam untuk berbual dengannya yang telah menyatakan dirinya dengan penuh kemurahan kepada kita akan terasa. Doa merupakan disiplin kedua pemuridan. Doa memanggil kita keluar dari kesibukan hidup untuk tinggal di bawah naungan yang Maha Kudus. Satu gambaran mental yang beberapa orang telah amalkan adalah dengan menggunakan pelbagai bahagian tempat suci di bumi ini sebagai satu cara untuk bermeditasi dan berdoa. Doa kita secara semula jadi berkembang semasa kita masuk pintu gerbang dengan ucapan syukur, singgah di pelataran dan masuk ke tempat kudus dalam tempat suci itu. Setiap hari dalam bacaan renungan minggu ini akan memberikan satu penjelasan ringkas tentang setiap bagian tempat suci bersama dengan doa renungan untuk difikirkan. Alkitab memberitahu kita ketika hari siang Yesus berangkat dan pergi ke tempat yang sunyi. Lukas 4 ayat 42. Untuk menghabiskan masa bersendirian dengan Tuhan. Sebelum berhadapan dengan tekanan yang kuat daripada pelayanan hariannya, Yesus meluangkan masa tenang bersama Tuhan. Saudara-saudara, bilakah kali terakhir Anda mengunjungi tempat suci yang sunyi untuk memupuk jiwa Anda sendiri? Setiap hari Tuhan menunggu kita untuk membuka kasut kita, memijak tanah suci dengan lembut dan memandang dengan takjub ke arahnya dalam bentuk semak duri yang menyala. Persekutuan dengan Bapanya telah mengisi hati Yesus dengan mana surgawi sehingga dia boleh pergi dan memberi makan orang ramai yang lapar akan roti hidup. Sekarang ialah masa awal pagi dan adalah sangat sunyi sebelum subuh
Tidak lama lagi matahari akan membangunkan setiap burung, bunga, dan makhluk dan akan berhadapan dengan urusan hidup yang sengit. Tuhan bukanlah pengerah hamba, tetapi Dia ialah pemberi rehat. Tempat kudusnya sekarang dibuka untuk urusan. Marilah kita mencari masa untuk berhubungan dengan Pencipta dan Penebus kita. Satu renungan yang sangat baik, saudara-saudara, bagi kita, yang memberikan kepada kita satu nasihat dan satu kekuatan bahwa jika kita ingin menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, kita ingin nyatakan setiap keinginan hati kita, berdoalah melalui tempat yang suci dan sunyi, di mana kita hanya dapat bersama dengan Tuhan. Kita dapat menceritakan setiap isi hati kita kepada Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih, pertanyaan yang ada di dalam renungan kita adalah, bila kali terakhir kamu mengunjungi tempat yang sunyi untuk memupuk jiwa kamu sendiri? Nah, pertanyaan yang sangat baik. Bila kali terakhir? Saudara-saudara, biarlah dengan renungan kita pada hari ini, di mana membawa kepada kita mengambil masa dan juga menyediakan hati pikiran kita kepada Tuhan. Saat ini saudara-saudara, sebelum kita akan mengambil doa sebagai penutup dalam firman Tuhan pada saat ini, saya ingin mengajak kepada kita, ambillah setiap hari masa khusus saudara bersama dengan Tuhan. Ambillah masa menceritakan kepada Tuhan setiap keluh kesah yang ada di dalam kehidupan saudara. Ambillah masa bersama Tuhan menceritakan kegembiraan yang saudara-saudara rasakan. Satu hal yang sangat penting dalam hidup kita, berbicaralah kepada Tuhan dengan sepenuh hati. Inilah firman Tuhan kita pada saat ini yang membawa kepada kita lebih dekat kepada Tuhan dan menguatkan kita, dan kita terus melihat kepada Tuhan. Pada saat ini, mari kita sama-sama berdoa, dan kita berdoa dalam nama Yesus. Tuhan Allah yang penuh kasih, Engkaulah satu-satunya tempat kami berserah. Ya Tuhan, kami sudah mendengar firman Tuhan yang baik, mengajak kepada kami untuk datang kepada Tuhan di tempat yang suci dan sunyi, di mana kami dapat bercerita, menyerahkan diri kepada Tuhan dalam setiap masalah kami, dalam setiap kegembiraan kami, dan dalam setiap apapun yang ingin kami katakan kepadamu Tuhan. Saat ini, dengan doa kami ini Tuhan, kami menyerahkan diri kami kepadamu, dan hamba berdoa bagi mereka semua yang mendengar firman Tuhan ini, biarlah dikuatkan, dan biarlah mereka dapat mengambil masa khusus bersama dengan Tuhan saja. Terima kasih sudah mendengar doa ini Tuhan. Terima kasih karena sudah bersama dengan kami memberikan pemahaman yang baik dalam renungan kami hari ini. Dan biarlah Tuhan juga dapat menyertai kami dalam setiap aktiviti harian kami ini. Inilah doa kami dalam nama Yesus. Kami sudah berdoa. Amin.